Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 30 nyi, shiˉ nyi, nuˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. June ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Saˍmaˉ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka nehˉ 2 leh 3 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmaˉ liꞈ ka naˉ ve 15, ka nehˉ 2 leh 3. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw hui yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ chi beuꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ chi beuꞈ Aˍmaˍlehˆ chaw hui htaꞈ ca bawˆ-e loˬ. Yawˇ hui hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ htawˇ te luˬ te sheˆ piˇ-oˆ. Teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ teh taˉ. Hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ yaˇ ehˉ, nuˇ yawˬ, kaꞈ laꞈ oˇ leh piˉ laˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ htawˇ tiˉ pehˍ-oˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui maˇ chaw ve chaw mawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve le. จูเป็นโคตร จูงกป่ามาจาสิ nehˬ k'oˆ ve, cuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ hoꞈ k'o, lo cehˬ k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. Lo cehˬ htaꞈ htu baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kuˉ pui awˬ muiˉ daw awˬ geu a kaꞈ g'a duˇ baˬ ve yoˬ. Maˇ duˇ baˬ maˇ yuˬ baˬ k'o, teˇ hkui tiˉ k'awꞈ caˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ teh cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a mehˍ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ yawˇ sheˍ ve tawˇ pa haˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ ngaˆ g'awˆ caˇ k'ai ve ceˇ, miˬ shaˍ paˉ kuiˬ lo ce ve teˇ hpaˍ k'aw mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh goˇ e ve ceˇ, aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yehˇ taˍ ve. Aˉ chuˇ buiˇ k'oˆ chi, aˉ chuˇ buiˇ hk'aw sheˍ keu a ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. K'awˇ a ve mehˇ a ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo aˉ chuˇ awˬ geu awˬ kuˉ pui teˇ hpaˍ cawˬ a ve pa taw, awˬ yawˇ sheˍ keu a ve awˬ yawˇ maˇ yeˬ la sheˍ kaꞈ, awˬ geu awˬ kuˉ pui teˇ hpaˍ geh lo yawˇ ve aˉ chuˇ buiˇ awˬ cehˬ k'awꞈ yeˬ tawˆ la leh, oˇ ve chi awˬ geu cawˬ ve pa taw uiˍ la vaiˇ jaˇ leh, ngaˬ hui sheˍ a ve awˬ yawˇ htaꞈ laꞈ haˉ hoˆ beh leh, awˬ yawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˉ chuˇ buiˇ k'oˆ ve chi, awˬ geu awˬ kuˉ pui hk'a peu-eˬ maˇ yuˬ baˬ k'o, miˬ hkuiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ k'ai htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, hko g'a te ve le, chu piˉ ti tuˬ, shaˍ ma ti tuˬ awˬ pon, hko k'aw ve teˇ yanˇ htaˇ zuhˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve zuhˇ, zuhˇ htawˆ baˬ ve le. Hko gehˆ tcuh laˇ k'o, shaˍ ma k'o, cha tcuh laˇ k'o, zuhˇ ceh chi awˬ zuhˇ awˬ hpaꞈ ceh hk'e te gehˆ baˬ piˇ k'o, teˇ nyi nyi gaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˍ tawˆ la ve awˬ hk'aw zuhˇ geu cawˬ ve law. Zuhˇ geu aꞈ maˇ duˇ baˬ ve ceh, zuhˇ aꞈ hk'aˬ ma geuˆ baˬ geuˆ baˬ geuˆ baˬ teˇ yoˬ teˇ hkui tiˉ awˬ yeˬ k'awꞈ yeˬ la ve. K'o ngaˬ hui yehˬ paˇ yehˬ keu lo mvuhꞈ k'awꞈ geuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Mvuhꞈ naˉ jaˇ laˇ k'o mvuhꞈ hpawˇ ve teˇ hkui tiˉ caˍ la ve, mvuhꞈ naˉ laˇ ve teˇ yanˇ geuˆ baˬ ve teˇ hkui tiˉ k'awꞈ caˍ la ve awˬ lawn k'o, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve law. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'o hk'e leh, awˬ hpaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ ma geuˆ baˬ kaꞈ teˇ hkui tiˉ k'awꞈ yeˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ muiˉ daw, awˬ kuˉ pui, awˬ geu k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ cawˬ cawˇ k'o hk'a peu-eˬ g'a duˇ hpfuhˆ baˬ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ chaw chi awˬ จูเป็นโคตร จูงกป่ามาจา tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te luˬ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ teh taˉ leh hk'a peu-eˬ hk'a mehˍ te luˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e le ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh 1 Saˍmaˉ liꞈ ka naˉ ve 15 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ te leh Hkaˍnanˍ lo loꞈ la htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ chi ca bawˆ la ca te luˬ la ve chi teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw Aˍmaˍlehˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve nawˬ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw jawˇmawˇ a taˍ leh to nuˇ to shaˆ a taˍ leh chaw a taˍ leh hk'a peu-eˬ teˇ maˬ kaꞈ taˇ teh, hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ te luˬ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha kaꞈ hk'a peu-eˬ te baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ chi maˇ na mehˍ. Yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ k'awꞈ te ve, Aˍmaˍlehˆ jawˇmawˇ Awˉgaˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh, Saˍmuˍlaˆ ceh k'awꞈ chaw pehˍ-a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'o, jawˇmawˇ a kaꞈ maˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu mawˇ hk'a peu-eˬ maˇ te luˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma cawˬ-a le k'o, Aˍmaˍlehˆ chaw chi awˬ geu cawˬ-a ve hk'e le, awˬ kuˉ pui cawˬ-a ve hk'e le, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ca k'awˇ taˍ ve maˇ mehˍ, hk'a mehˍ maˇ k'ai. Hk'a mehˍ maˇ k'ai pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ hpeh k'ai leh, oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ gaˬ ve, Baˍbuˍlonˍ a teˇ pawˆ Paˇshaˇ k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh Paˇshaˇ k'awꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ 120 mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ lonˉ Aˍsuˍruˆ geh lo Haˍmaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ chaw a maꞈ lonˉ te chehˇ ve, jawˇmawˇ nyi ma cawˇ jaˇ Haˍmaˍ chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, Aˍmaˍlehˆ chaw jawˇmawˇ Awˉgaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve law. Yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ hk'a mehˍ te leh te haˉ laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ, Haˍmaˍ chi nyi ma hk'aw chaˆ keunˍ ve, awˬ ha hk'awꞈ awˬ ha hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ leuˆ law le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ tuˬ Haˍmaˍ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw laˬ ve le. G'uiˬsha jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˍmaˍlehˆ chaw jawˇmawˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ, hk'a peu-eˬ te luˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ tehꞈ k'oˆ ve aꞈ, Sawˉluꞈ maˇ na ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ, awˬ leh meuˇ shi mvuhˇmiˬ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ yuˬ ve canˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ te luˬ mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ na ve k'o, g'a luˬ g'a sheˆ ve law le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ te luˬ mehˍ, hk'a peu-eˬ bawˆ mehˍ, hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ mehˍ, awˬ chawˇ taˇ te mehˍ, shaˉ caˆ taˇ te mehˍ k'oˆ ve kaꞈ, maˇ na ve le. Maˇ na. Yawˇshuˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le bawˆ leh g'aˇ k'ai kaꞈ, shaˉ caˆ taˇ te mehˍ k'oˆ kaꞈ shu awˬ lehˉ k'awehꞈ k'awꞈ te piˇ ve pa taw leh, shaˉ caˆ k'awꞈ te ve a te maˇ te luˬ piˇ leh awˬ chawˇ k'awꞈ te ve a te leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ-oˬ ve Yawˇshuˆ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi, shu awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ a laˇ ve shu teˇ naꞈ kaꞈ chehˇ a ve law. Chi pa taw suhˉ jehˬ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi le, teˇ hkui teˇ g'aˇ teˇ hkui teˇ g'aˇ uiˍ la leh Miˇdiˍyaˍ chaw ceˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw ceˇ, yawˇ hui htaꞈ g'a lehꞈ ve ceˇ k'oˆ tawˆ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le, G'uiˬsha k'oˆ a ve, hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ hk'a peu-eˬ hk'a mehˍ te k'oˆ ve aꞈ, maˇ na ve pa taw, shu awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve, shu teˇ naꞈ kaꞈ chehˇ ve pa taw awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la ve, awˬ uiˍ la htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˇ ve, shu ceˬ g'a te ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui awˬ ceˬ g'a te ve, Aˍmaˍlehˆ chaw hui awˬ ceˬ g'a te ve, Miˇdiˍyaˍ chaw hui g'a kawˆ jehˇ ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ la kaꞈ maˇ g'a taˍ ve k'o, chi hk'e hpehꞈ la taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, hk'a peu-eˬ te luˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ na ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ maˇ te luˬ k'o, ngaˬ hui geh lo kaꞈ le, aˉ chuˇ buiˇ naˉ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ leh ngaˬ hui htaꞈ g'a caˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a caˇ g'a lehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ lawn chi ve teˇ nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a te luˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a te luˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law le. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˇ jaw tuˬ heˆ. 21 hk'awꞈ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'o, New York venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo taˇ kaˍ te kuiˬ awˬ te lonˉ lo World Trade Center k'oˆ ve yehˬ lonˉ htaꞈ lehˬ, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ, kaˇ laˇ naˆ teˇ hpaˍ, hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ caꞈ poˍ ciˇ leh, yehˬ lonˉ chi htaꞈ te luˬ taˍ ve ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'o, awˬ hk'aw chaw, awˬ hk'aw ve chaw pa taw hpehꞈ ve, awˬ hk'aw ve chaw maˇ daꞈ ve pa taw, awˬ hk'aw ve chaw k'awꞈ hpfuhˆ ve pa taw, maˇ heˆ k'o shu chaw nyiˬ chaw ca te la ve pa taw hpehꞈ ve, g'a luˬ g'a sheˆ ve, awˬ baˬ ve canˇ paˍ maˇ heˆ, awˬ hk'aw ve canˇ paˍ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Red Road tehꞈ k'oˆ ve, Red Road tehꞈ k'oˆ ve suhˉ cehˬ lonˉ teˇ ceuˬ cawˬ ceˇ, uiˍ jaˇ mvuhˇ jaˇ le. 20 behˇ cawˬ ve uiˍ jaˇ, mvuhˇ htehˆ kaꞈ maˇ paiˍ ve, iˉ kaˆ lonˉ htaꞈ ma te kaꞈ maˇ paiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ leh go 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 leh paiˍ hpuiˇ ve law ceˇ, paiˍ law ceˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw k'awꞈ kaꞈ caˇ htaˇ, awˬ hk'aw lo cawˬ ve pfuhˇ shehˍ maˇ ehˉ caˇ ve pa taw k'oˆ ve. Yawˇ taw awˬ baˬ ve canˇ paˍ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw ve ngaˬ hui canˇ paˍ maˇ tiˇ pehˍ g'a k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ lawˬ. Uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a law. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ k'oˆ ve le. Awˬ hk'aw ve le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve haiˬ ve canˇ paˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 9 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ-oˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, haiˬ ve htaꞈ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ g'a gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ, ponˬ laˬ htaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai jaw ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve, chaꞈ chiˆ ve, tawˇ htaꞈ yaw ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ heˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ leh, chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ chaw Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 19, 21 awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ k'oˆ ve lehˬ, nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te pehꞈ ve, tzuhˆ ve, nyi ma uiˍ ve, caˇ meuˍ ve, hkui meuˍ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi canˇ paˍ hpehꞈ ve law. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ g'a teˇ mehˍ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve k'o, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ maˇ gaˬ-o ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ chi ve baˬ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Te maˇ g'a, haˍ jaˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve aˉ loˍ hk'a peu-eˬ baˬ loˬ. Nawˬ ve aˉ loˍ hk'a peu-eˬ baˬ k'oˆ ve, teˇ nyi nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh k'ai ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ tuˬ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'a peu-eˬ yawˇ geh suh-oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve htaˇ, ngaˬ hui chi nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ g'a leh, nyi ma awˬ suhˉ chi chaw awˬ suhˉ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a ve nyi ma awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu te laˇ ve awˬ suhˉ hpehꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ htaꞈ g'a ve mehˍ. Ngaˬ hui maˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ chi g'aˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve canˇ paˍ k'oˆ ve chaw a shu le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve yoˬ le. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 hinˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve neˇ haiˬ canˇ paˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ, nawˬ hui htaꞈ caw toˇ nyi chehˇ ve ceˇ, jaˆ nyi chehˇ ve, caw nyi chehˇ ve, a shu g'aˇ nuˇ le hk'aˬ teˇ hk'awˆ loꞈ e tuˬ le. Vaꞈ ma k'o teˇ hkeh hko hk'aw lo loꞈ e gaˇ pa taw, hko jaˇ-oˬ, hkuiˉ loꞈ k'oˍ shawˍ a piˇ g'aꞈ caw law caw law te leh hk'aˬ teˇ hk'awˆ loꞈ e gaˬ tuˬ ve g'aꞈ caw g'aꞈ ca nyi chehˇ ve awˬ lawn k'o, hko awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ caˇ gaˇ ve, sha ma htaꞈ caˇ gaˇ ve, laiˉ ceuˬ caˇ gaˇ ve loꞈ e gaˇ ve hko hk'aw, oˇ ve hk'a Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh haiˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon caw toˇ nyi chehˇ ve ceˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'aˬ g'aˇ nuˇ le k'oˆ ve. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ le, G'uiˬsha ve jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi gaˬ ve. Neˇ haiˬ nawˬ htaꞈ ma te toˇ chehˇ le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ caw nyi toˇ chehˇ ve k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ caw nyi toˇ chehˇ ve ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Yawˇbaˆ nawˬ a mawˬ leh mawˬ vaˬ k'oˆ ve, ngaˬ Yawˇbaˆ k'oˆ ve ngaˬ hk'oˆ hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve nawˬ mawˬ a leh, G'uiˬsha nawˬ Yawˇbaˆ daꞈ ve awˬ bon te piˇ ve, nawˬ aꞈ g'aˇ va ve teˇ yehˬ awˬ bon chi yuˬ hk'awꞈ piˇ a nyi k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o nawˬ te nyi k'oˆ ve, Yawˇbaˆ ve mawˇ jeˬ luˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha hk'aw nyi ma yeˬ chehˇ mawˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'ai le nawˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve, Yawˇbaˆ ngaˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ mawˬ laˇ k'o, mawˇ jeˬ yuˬ k'ai ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ neˬ k'awꞈ ca k'oˆ g'a ve law. Yawˇ awˬ to a naˬ tcuh nyi k'oˆ ve, teˇ pawˆ nawˬ te nyi k'oˆ ve, neˇ haiˬ chi Yawˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ naˬ tcuh k'awꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh ve, Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ caw nyi teˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'awꞈ cawˬ le, hk'aˬ teˇ hk'awˇ cawˬ leh hk'aˬ teˇ hk'awˇ loꞈ e gaˬ tuˬ le k'oˆ chi ve htaꞈ g'aꞈ caw nyi toˇ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te ve. Chi pa taw awˬ baˬ hpawˇ ve canˇ paˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 9 maˬ te leh awˬ leh meuˇ 17 maˬ hk'a gaˬ g'awˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ heꞈ daꞈ awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ. Chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ. Chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo Heˍlaˍsaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw maˇ cawˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shawˍ ve chaw leh awˬ guiˬ meuˇ maˇ shawˍ ve chaw maˇ cawˬ. Chaw hteuꞈ leh saˍ kuˍ siˆ chaw maˇ cawˬ. Vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ leh ponˬ ve chaw maˇ cawˬ. Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh nawˬ hui daꞈ kehˬ ve, yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ biˇ la tuˬ hpehˇ tsuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ piˇ lawˬ-oꞈ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'a maˍ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te-oˆ. Yawˇ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chi hk'e te chehˇ ve k'o, awˬ baˬ lo laˬ ve neˇ haiˬ canˇ paˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 10 te 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ baˬ lo laˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ cawˬ tuˬ le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ hehꞈ, awˬ baˬ hpawˇ lo laˬ taˍ ve canˇ paˍ neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ. Chi pa taw canˇ paˍ neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawˬ laꞈ nawꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ teˇ hkui tiˉ uiˍ la ve yoˬ le. Awˬ geu peu maˇ duˇ baˬ leh, awˬ kuˉ peu cawˬ ve k'o, oˇ ve a chi teˇ hkui tiˉ uiˍ tu la vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ kuˉ peu, awˬ muiˉ daw, awˬ geu peu hk'a peu-eˬ duˇ baˬ-oˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ kuˉ peu, awˬ muiˉ daw, awˬ geu hk'a peu-eˬ kaꞈ duˇ baˬ leh tuˉ baˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ dehꞈ yeˬ la leh, hk'a biˇ biˇ maˍ la leh teˇ ha pun ve awˬ bon htaꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ te luˬ-oˬ, hk'a peu-eˬ luˬ te baˬ-oˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mawˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ geu peu nawꞈ leh yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a jehˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui suh baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh nyi ma awˬ suhˉ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ suhˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ga peuˬ. Aˉ nyi haˉ htaꞈ taˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ teˇ yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. G'a yaw g'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. G'a lawˬ g'a hkawˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a tanˇ hk'a luˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo bvuhˬ tawˆ la ve chiˇ mvuh hkawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le chiˇ aꞈ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ shinˉ nyi teˇ nyi ceh maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo kaꞈ beˬ ve lawˇ ve, haiˬ ve meuꞈ ve pehˬ ve tzuhˆ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ, coˇ caˇ leh henˇ jawˬ ve pa taw shiˍ la puiˉ la ve, coˇ caˇ leh kanˉ te ve pa taw awˬ bon g'a ve, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ hkui awˬ cheh yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law pu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh hawˇ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ-oˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˉ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˇ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lawˬ ve hkawˇ ve htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon te laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.